Muy buenos días, yo soy su dentista Víctor Lubín y hoy le vamos a estar hablando de por qué apretar los dientes puede causar dolores de cabeza y daños dentales. El apretamiento dental es algo que es constante, una presión constante de los dientes y normalmente suele salir por la mañana. Muchas personas no se dan cuenta que aprietan los dientes porque sale en forma inconsciente, muchas veces causado por el estrés, la concentración o la ansiedad. El apretar los dientes o el bruxismo puede causar sobrecarga muscular, especialmente en la mandíbula. Los signos más comunes que las personas pueden ver en casa es desgaste de los dientes, dolor de cabeza, mucho dolor en los músculos de la mandíbula y muchas veces tienen fracturas en sus dientes. Para evitar apretar los dientes y en forma profesional, usted puede ir a un dentista para que le pueda hacer una férula dental. Usted se la puede poner los dientes en las noches y poner toda la fuerza en esa férula. Esto ha sido todo por hoy. Yo soy su dentista Víctor Lubín y recuerda que la mayoría de las enfermedades comienzan por la boca.